Phatna le biakpiakna i cih bel, ama khuahun zui tawh kisai in maw. Zomite in ah 1970 ma in ah music i cih pen lamdung a, Kawlte pau le lante ye maw taw, migilote vakvai a nasep a kingaihsun lian hi in ah. Biakinn sungah tuate pen kitamzat zo lo in ah, i hymn la khawng bek hi in maw taw, tua hi i popular late bang bel a kizang thei lo. Hi in guitar bang peuhmah pen biakinn ah zong maw taw, a kilipkhap mahmah hun hi ci in ah, tua hi lai-atna magazine khawng i simte maw, Sia Go Nangte i lai-atna i zong in ah, tawmtawm i sim takteh tua bang in ah kimukhia. In 1970 khit takteh, Crusade Sia Hau Lian Kham tungtawn ah maw, kei a ding ka pano suak in ah, aman tua a lante teng mah ong zang in ah, a music tumsiam teng mah ong zang in ah, tua bang hih takteh, oh, biakinn ah a kizang thei hi a cih, tua khat kimukhia to maw taw. Kimukhia to, tua hun lai in bel i pawlpi sungah la tomno cih maw. Short chorus tua late kizang ven maw. In cih bang ong paito in music pen thupi kisa khol lo le, ahi hang a tua bang a pawlpi sungah ong kizat takteh, aw, a kizang thei hi ve ci hi in. Ahi hang a kizat zenzen hang, khangham zaw deuh kum 40, kum 50 tungsiahte bangin bel san haksa mahmah lai in mu ing. In tu hun kilaih toto 80 bang takteh a masa pen cassette hun, maw taw, recording hun ong tung in ah, Agape khatna ong kikhum to, tua khit takteh, Sihna Kigo Zo cihte a kipan maw, tua khit takteh Lengtong maw taw, series te ong kikhum to in, tua takteh i Zomite i muhna, aw, tua dan hi mawk ve ci a, bang ci a, ong zai semsem suak ve maw, ong zai semsem hi in ah. Praise and worship ci a phatna biakna tawh kisai bel a leitung bup a dingin gen pak leng 1986 a Integrity Music le Hosanna Music ten a masa penpen album a hawm khiau hi in maw. Tua pen tu hun ah Integrity Music, Hosanna Music i cihte, hi Hillsong te a pawm a maw. Tua hun lai in ah Vineyard Music te, Maranatha te pawk hi in ah, ahi hang in ah amau Integrity Music ten tua praise and worship te ong zat khiat takteh tua leitung bup ah i mit kihong in ah i Zogam sungah ka telkhialh kei leh, 1990 khit ciang damdam a ong kizang to thei. An tua ma in ah Sia Thawng Kim i la phuahte maw taw, a tampi tak kizang to. In tua bel ei a dingin ah, a min in, tani ci leng hi Mangte bel indigenous music ci in maw. I ei sung pan a a piang late maw. I tualsuak late maw taw. Tuate kizang to hi in ah. Hi Western lam a kizang, nitumna lam a kizang praise and worship te bel a kilimzat pen kei muhna 2000 bang khit bang teh tua kizang khia in ah. 2000 kum, 2001 kum in ah Sia Do Kham i ong makaihna tawh Jesu pahtawi ni cih maw, tua khui. Tua tak ah Khang Suangpi cih te pawl, tua i sak mahmah te pawl a kikhum ahi ve. The Power of Your Love, Nong Itna Vang Tawh cihte maw. 2001 kum hi. 2001 kum hi in ah Manila ah kikhum hi in maw. Tua tak kihel thei pen Sia Do Kham in ong makaih in ah, kei kihel kha Sia Deih Lian te, Siamah Dim Kham, Siamah Cin Kham te maw. Sia Khup, Siamah Sian Nu te te, Sia Peter Mang Pu maw. Te, hi tak ah, Sia Khup Pi zong maw, Doctor Khup zong, Doctor Nang Khup zong, tua kihel cih dan in ah tua tak ah, tua teng a kihel thei suak ve Sia Do Kham i ong makaihna tawh maw. Tua sung a 2000, 2001 a a kisa late pen tun a kilimzat pan hi zen in ah kum 10 khit bang te maw taw ong kithei to suak ve. Tua lo kei tua kong gen thei pak lo maw te, a tuamtuam pawlpi tuamtuam pan zong maw, tampi tak kithoh to maw taw, Full Gospel pan zong in ah tua kithoh to in cih dan in ah ei Tedim kam tawh kituak in bel praise and worship tawh kisai bel a malin tam kei in maw. Ahi hang ko live worship tawh kisai Sia Go Nang pawlpi Agape Ministry Center te makaihna tawh a masa pen in ah, 2000 le bangzah mawk ding ei ta. Tua hi tu tungah ong thuet zo la sa a ding ei. Tua a masa pen. Tua hi khante, tua kim hi khante, 2000 le khawl deuh ka, Worship His Majesty cih tua a masa pen kihi in maw. Tua khit takteh 2006 in cei tua pen. 2006 in cei. Tua khit teh Malaysia ZCF te makaihna tawh maw, a kibawl pen Evangelistic Live Worship cih pen maw, 2007 a. Tua takah he, tua zong i live worship a nihna ang suak ding maw. Ci dan a tua ang pai toto, ang pai toto hi. Phatna biakpiakna le tun khangno hun ten mate, khat veivei phatna biakpiakna hi zongin hih pen pawlpi ngeina dan khat a ngaihsun pawlkhat zong om mate, ahi hang hih pen ei style dan khat a ngaihsun pawlkhat zong om, ahi hang hih phatna biakna i a thupitna taktak pen a kitel lo tampi om in mate. I minamte a deuhdeuh in ei Zomite sungah mun tuamtuam a omte hi zong tuate lak pan hih phatna biakpiakna pen en bang hanga zang a, phatna biakpiakna le ei Pasian i a lunggulhna mate. Tua thim khat nang nong gen thei dia. Phatna biakpiakna i cih pen a Pasian bia ding ngiat a Pasian eite hong piangsak ahih teh maw. Ama lim le mel sun a hong piangsak ahih teh tua hanga en i phat loh a phamawh, i biak loh a phamawh hi. Ahi hang i pawlpi sungah a kibuaipih pen i biak dan tawh a kibuaipih hi na. A biaktak Pasian ahihna bel mi khempeuh in kitel. Khanghamten zong thupi sa, khanglaiten zong thupi sa, khangnoten zong thupi sa. Ahi hang i biak dan tawh a kibuai in mu ing, kei bang maw. In i biak dan cih takteh den a nong cih na kammal nong zat style maw tawh. I worship style ci nin maw, Mangkam in ah i biak dan zia, i biak zia tawh kisai. Tua munah hih ci etpak ni ci ni ci leng. Nam thum in mu ing, nam a khatna traditional ci in ah khanglui ngeina bulphuh a i biak dan. Dai dide, hymn la bek sa. Mate, hallelujah ci thei lo ding, khut lam thei lo ding, ci dan te pawl mate. Tua mah tawh zong ei zong a khangkhia to ci ni maw. Tua khit teh a nihna contemporary ci in, tua khangthak music maw tawh. Tua khangthak music te. Tua zong kizang ven cin. Tua khit teh a nam thumna ah tua khanglui la tawm khat zang, khangthak la zang in blended ci maw tawh, a laihawl, laihawl a zat khopna tua hi in cin. Tua tawh i biak Pasian pen a phattak ahihna le a biaktak ahihna pen thu mi khempeuh in zong sangsiam hi napi in i biak zia in ah, i lungsim tampi tak hong kikhen khamsak in maw. Tua pen pawlpi siate ahi zong, upate ahi zong, makaite ahi zong, tuate Pasian thu mi khempeuh in maw tua zia i theih ding. Gentehna bangin ah ei khangno lamte in ah contemporary nuamsa, lam ding, diang ding, Topa phat ding maw tawh. A lam lo a diang lo khat pen, ei nang kha tawh kidim kei cei, na phat dan man kei ci in ah va kimawhsak e. A tua pen a man lo hi zaw ahi ve. Amau dai taka a biak uh pen Pasian i muhna a lam a diangte le dai taka a biate pen maw tawh Pasian bangci muh ding hiam cih kei le kei ka kidot takteh Pasian pen lungsim en Pasian ahi teh maw teh. Dai taka a biate lungsim zong Pasian tawh a kizop nak le Pasian san biakpiakna a pia mah ahi maw. Tua banga lam a dianga maw tawh lungsim Pasian tawh a kizop nak le zong ahi hi na. A hiang tua style i cih pen khuahun tawh kituak a maw tawh i puansilh nikten a kibat loh dan mah, i an nek tui dawn dan a kibat loh dan mah maw tawh i duh dan i deih dan a kibat loh dan mah a i style khat zong maw tawh tua dan hi to hi ci in ah kei bang mu ing. Tua thu pen pawlpi sungah siaten upaten ah thu miten tel le uh. Aw tua hi leh a style pen a dih ka hi kei in lungsim pen a thupi hi zaw hi cih tua ang thei khe masak ding tua thupi sa hi. A nihna ah lungsim thupi cih i theih khit takteh a nihna ah tua leh a style koi ci hih ding hiam? Khangnote pen amau a sisa hat ahih ciangin a lam in dai nuamsa hi maw. Khanghamte hi nak le bel om hithiat nuamsa hi maw. A tua dan mah zong Mangkang pawlpi hi gam mahmah zong huangpi khat ah biakinn nih kilam in ah contemporary te nuam a sa ta ding tua hun maw tawh. Traditional nuam a sa ta ding tua hun ci amau Mangkangte na pil mahmah mawk ahih ciangin biakinn nih na la lam ziau in ah a mite maw tawh nok a sak nam lo Pasian na na biasak mawk ahi maw. In en pen mun khat ah a vekpi ah khanglui le khangthak kitu mun kitu mawk ahih ciangin upna ahi khol lo, i phat dan nopsak lohna tawh biakinn khawng bangci a kikhen kham thei mawkmawk ahi maw. Tua thu pen zong Zomite sungah nakpi takin thei to le hang. Aw amau duh dan a deih dan hi dan hi ci-in khanghamten hong ci siam in maw. Khangnoten zong aw i pate i pute in ah hi dan nuamsa in ah ci dan in ah kitel siam le hang. I vekpi a pawlpi khat sungah nuam a sa thei ding mite hi hang cih tua ka muhna. Tawmno khan hawm sawn hi ngei.